Santir Bazar Tipra Motha habanogo October talni 14 salmarini mega gathering program no twi tini srang salo kaisa kokchap panda khlaijakha. ADC haphangni bwkhaktwi malkhungni rang rijakya phano jotono bisini rang thumlaiwi kwbangkuk borokrok ongkhornai hinwi saklaikha Santir Bazar Tipra Motha Block President Pratap Reang. 14 bisini 30 malkhungrok wngnai hinwi saklaijakha. Tinini o kokchap pandao manjakha District President Porimal Reang, Gori Shankar Reang, YTA President Rasanjit Reang, Zonal Chairman Ranjit Reang, Horendra Reang no khobwi tei Tipra Motha bodolni sengkrakrok. Tini ro 36 Santir Bazar Tipra Motha songchamo bai je phainai 14 tarik ni twiye chwng tini keha soba chuklaiha ba meeting. Bo meeting o phai phaiya chini CWC ni chini sir Ayung Gori Shankar, pore ro chini mai phaiya je Ayung Jiten Reang, hingke chini sir Jogaram Reang, hingke sir Harimohan Reang, hingke chini ro phai mai phainai Prakton Joint Chairman Horendra sir, er pore chini Prakton District President Porimal Reang, kormochari wngya President chini Sir Motilal Reang. 14 tarikni laiye chwng tini 36 Santir Bazar Tipra Motha Party Office o keha alochona soba. Bo soba khe wngha chwng tini Santir Bazar ni wngya chwng janjani puisa baino protekta chini Santir Bazar o tongo 14 ta bisi, 14 ta bisi o chwng brekhe thanai chwng je 14 tarik je mass rally o, mega rally o, aro chwng tini decision laha janjani bisi, protek bisi o duita, tinta, kunu jaga khe bus, kunu jaga khe chini commander gari ste hoite to hoite prai 30 ta moton chwng thangni hiye chunglaiha. Janjani bisini janjani je kormik leader TWF, YTF, Youth, Tipra Motha joto kha bo akhe nijeni rangkhau puisa jugayano chwng thangni hiye tini siddhanto lalaimo. Arimi chwng jekhe bo thangnai, bo thangma o chwng dorkar khe trek bang thangmani chesta khe tongo. Chwng tini central ni chwng tini puisa maya pho chwng abono naiya. Chini main chini Greater Tipraland, chini demand, chini dabi abono mayamani andolon abono chwng gurutto riyeno chwng himnai. Are hino aini kau ro nomthoha, jotono hambai, Tipra Motha ayuk lakto, Bubagra ayuk lakto, jotono khulumkha.